Nunca pensé que el sonido de una llave entrando en la puerta pudiera convertirse en un recuerdo doloroso. A veces cierro los ojos y aún puedo escuchar ese clic metálico, seguido del suspiro cansado de Daniel, mi esposo. O al menos, quien solía serlo. Me llamo Laura, tengo 30 años y juré que jamás contaría esta historia. Pero cuando pierdes todo, incluso la vergüenza se convierte en un lujo. El día que mi matrimonio murió no fue un día ruidoso. No hubo gritos, ni portazos, ni platos rotos. Fue silencioso. Tan silencioso que me pareció obsceno. Yo estaba en la cocina, preparando café, cuando Daniel llegó con esa mirada extraña, como si estuviera viendo a alguien que ya no conocía. «Tenemos que hablar», dijo con la voz temblorosa. Lo que vino después fue una confesión que rompería cualquier vida normal. Me estaba engañando desde hacía meses con una compañera de trabajo. No lloré. No grité. No hice un escándalo. Solo sentí que mi cuerpo se aflojaba por dentro, como si todos mis huesos se hubieran vuelto arena. Él siguió hablando, explicando cosas que no escuché. Mi cabeza solo repetía una frase. ¿Cómo no me di cuenta? Lo peor no fue el engaño. Lo peor vino después. Tenemos que divorciarnos, hoy mismo, agregó. Y ahí entendí que había algo más. Algo más sucio, más profundo, más urgente que una simple traición. Y así empezó mi descenso. Su nombre era Carla. Nunca quise saber cómo era, pero la vida tiene formas crueles de mostrarnos lo que no queremos ver. Al día siguiente del divorcio, una compañera del trabajo de Daniel me escribió por mensaje privado. No sabía si consolarme o advertirme. Ten cuidado. Ella no es lo que parece. La primera vez que vi una foto de Carla, sentí un nudo extraño. No era más bonita que yo, no parecía más inteligente ni más interesante. Pero había algo en sus ojos, frío. Como alguien que nunca pierde. Ahí entendí la verdad. Daniel no se había divorciado por arrepentimiento o dignidad. Carla lo obligó. No era amor. Era presión. Y Daniel cedió. Los siguientes días fueron un vacío. La casa se sentía demasiado grande. El aire demasiado pesado. Mi corazón demasiado roto. Me quedé sola con el eco de lo que había sido mi vida. Guardé sus cosas en cajas sin orden, sin lógica. Un matrimonio entero reducido a cartón. No podía dormir. No podía comer. Y por primera vez en años, tuve miedo de mí misma. Pero incluso en ese dolor, nunca imaginé que meses después él volvería a tocar mi puerta, rogando. Al tercer mes del divorcio, recibí un mensaje inesperado. Laura, necesito hablar contigo. Es urgente. Lo ignoré. A la semana, insistió. Por favor. No sé a quién más recurrir. Yo no quería verlo, pero su insistencia tenía un tono distinto. No era arrogancia, no era culpa. Era miedo. Pero en ese momento, yo aún no sabía la verdad más repugnante. Carla estaba embarazada. Daniel creyó que el hijo era suyo. Y ese bebé fue la razón por la que me dejó. Aún no sabía que aquel bebé también lo destruiría. Fue una tarde lluviosa cuando Daniel volvió a aparecer en mi vida. Lo vi desde la ventana, mojado, demacrado, más flaco, ojeroso. Parecía un hombre que había envejecido 10 años en apenas unos meses. Golpeó la puerta 3 veces. No quería abrir, pero una parte de mí, una parte rota, necesitaba respuestas. Cuando abrí, me miró como si hubiera estado perdido y finalmente encontrara el camino. Laura, me arruinaron, susurró. Necesito tu ayuda. Y ahí empezó mi renacer y su caída. Daniel me confesó todo esa noche. Carla lo había manipulado desde el inicio. Le hizo creer que estaba embarazada de él. Usó esa mentira para obligarlo a divorciarse. Pero el bebé nació. Y una prueba de ADN reveló la verdad. El hijo no era suyo. Nunca lo fue. Daniel estaba devastado. Pero eso no era lo peor. Lo peor era lo que venía detrás. Carla y su verdadera pareja, un hombre llamado Iván,
Habían usado a Daniel para acceder a fondos de la empresa donde él trabajaba. Lo manipularon emocionalmente, lo hicieron firmar documentos y movimientos inocentes. Cuando la empresa descubrió el fraude, todo apuntaba a él. Daniel ahora estaba bajo investigación. Posible cárcel. Cuentas congeladas. Reputación destruida. Y lo más irónico. Volvió a buscar a la misma mujer que destruyó para salvarlo. Volvió a buscarme a mí. ¿Por qué vienes conmigo? Le pregunté. Él bajó la mirada. Porque tú eres la única persona que nunca me quiso por interés. ¿Y qué quieres que haga? Ayúdame a demostrar la verdad. ¿Y qué gano yo con eso? Pregunté con una frialdad que no sabía que tenía. Nada, susurró. Solo justicia. Y quizás tu cierre emocional. Pero yo ya no era la mujer que él dejó atrás. Yo ya había cambiado. Y él aún no lo sabía. ¿Qué gano yo con eso? Repetí, mirándolo a los ojos, sin compasión. Daniel tragó saliva. Le temblaban las manos. Nunca lo había visto así. Ni siquiera el día que me pidió el divorcio. La verdad, susurró. Te debo eso. Te debo todo. La verdad no me devuelve los años perdidos. Lo sé. Pero es lo único que puedo darte. Lo único que me queda. Lo vio en mi rostro, no bastaba. Y entonces dijo lo que lo acabó de hundir. Laura, no tengo a nadie más. Y por primera vez, pude sentirlo claro. El hombre que una vez me destruyó estaba roto. Y yo ya no lo estaba. Ahí, en ese instante, supe que yo tenía el poder. No acepté ayudarlo. Pero tampoco lo eché. Lo dejé hablar, desahogarse, desmoronarse en mi sala como un niño perdido. Yo solo escuchaba, con el corazón frío, casi analítico. Necesito demostrar que Carla y ese hombre me usaron, decía una y otra vez. Yo me crucé de brazos. ¿Y cómo piensas hacer eso? Tengo mensajes, correos, movimientos de dinero, pero no tengo acceso. ¿Y por qué crees que yo sí? Porque tú aún tienes acceso a mi antigua laptop. Nunca la borré. Está guardada en el closet del cuarto pequeño. Ahí, algo dentro de mí se movió. Un pequeño giro del destino. Yo tenía algo que él necesitaba. Pero él ya no tenía nada que yo quisiera. O eso creía. Esa noche, cuando él se fue, entré al cuarto pequeño. Ahí estaba, la laptop gris que él usaba antes de mudarse con Carla tras el divorcio. La tomé. La puse sobre la mesa. La observé por varios minutos sin encenderla. Sentí una mezcla de asco, curiosidad y poder. Cuando al fin la encendí, el fondo de pantalla era una foto nuestra, de hace años. No lloré. No me quebré. Solo respiré hondo y seguí. En un archivo oculto encontré lo primero. Carla lo había manipulado desde el principio. Lo sedujo. Lo grabó. Lo chantajeó. Lo usó como puente directo para robar dinero. Y ahí tuve mi primera pregunta real. ¿Por qué yo? ¿Por qué él pensaba que yo lo ayudaría? La respuesta llegaría pronto. Y dolería. A la mañana siguiente, Daniel regresó. Había dormido en un hotel barato. Se veía peor. Le mostré algunos correos. Lo vi llorar en silencio, con vergüenza. Pero cuando le pedí que me dijera la verdad completa, bajó la mirada. Carla te tenía miedo, confesó. ¿Miedo? ¿Por qué tendría miedo de mí? Porque sabía que tú podías descubrirlo todo. Eres lista, meticulosa. Nunca has confiado ciegamente. Yo sí, ese fue mi error. Me quedé helada. ¿Entonces por eso te pidió que te divorciaras de mí? Sí. Ella quería sacarte del camino. Sabía que tú podías arruinar sus planes. Ese golpe sí dolió. No por Daniel. Sino porque yo había sido expulsada de mi propia vida. Por ser un obstáculo. Algo cambió dentro de mí ese día. Ya no lloraba.
Ya no temblaba. Ya no lo veía como mi ex esposo. Lo veía como un proyecto. Una oportunidad para demostrarme algo. Que podía tomar control, que ya no era víctima, que la mujer que él dejó atrás ya no existía. Lo miré a la cara. Lo vi roto, dependiente, vulnerable. Te voy a ayudar, dije al fin. Él levantó la vista, sorprendido. Como si hubiera ganado la lotería. Pero no por ti, agregué. Lo hago por mí. La expresión de Daniel cambió. Se dio cuenta de que yo no era la salvación que él esperaba. Era su juicio. Empezamos a revisar la laptop juntos. Había correos cifrados, registros bancarios sospechosos, conversaciones borradas pero recuperables. Yo tomaba notas. Él respiraba entrecortado. ¿Cuánto te robó Carla? Pregunté. Más de lo que puedo pagar, respondió. Su empresa había iniciado acciones legales. Daniel estaba al borde de perderlo todo. Y para sorpresa mía, había algo más. Carla no solo lo engañó con Iván. Lo engañó también financieramente, con medio equipo de trabajo. Daniel estaba rodeado de traidores. Y ni siquiera lo había visto venir. Esto va a ser largo, dije. Haré lo que necesites, respondió él, desesperado. Y ahí supe que el control era mío. El destino quiso que ese mismo día, Carla me enviara un mensaje. Sé que Daniel estuvo en tu casa. Ten cuidado. No sabes en lo que te estás metiendo. Yo sonreí por primera vez en meses. No de felicidad. De ironía. Le respondí. Yo tampoco sabía en qué me estaba metiendo cuando te metiste en mi matrimonio. Esa misma noche recibí un mensaje de número desconocido. Aléjate. Última advertencia. Era Iván. Y ahí entendí algo crucial. Estos no eran simples infieles. Eran delincuentes. Y yo estaba entrando en su juego. No tenía miedo. Ya había pasado por lo peor. Lo demás, podía enfrentarlo. Dormí mal esa noche. No por miedo. Sino por una sensación distinta, una adrenalina fría, como si por primera vez en mucho tiempo tuviera el control de mi vida y de mi historia. El mensaje de Iván seguía en mi cabeza. Aléjate. Última advertencia. Yo sabía lo que significaba. Tenían miedo. Miedo de que yo descubriera lo que Daniel no vio. Al amanecer, Daniel llegó con ojeras profundas y una carpeta en la mano. Laura, creo que esto te interesa, dijo. Dentro había copias de contratos que él había firmado sin leer. Cláusulas que transferían responsabilidad completa a su nombre. Y al final, un documento. Una solicitud de préstamo a nombre de Daniel, con la firma falsificada. Me quedé helada. Daniel, ¿tú pediste esto? No. Nunca. Entonces esto es fraude directo. Lo sé. Me miró, desesperado, pero yo solo sentí claridad. La historia estaba tomando forma. Yo sabía que ir a la policía sin pruebas claras sería inútil. Carla e Iván eran expertos en manipular, en mezclar verdad con mentira. Así que tomé una decisión. Vamos a recolectar evidencia, dije. ¿Cómo? Como lo hace la gente inteligente, escuchando, observando, y tocando donde más les duele. Daniel me miró sorprendido. Tú no eres así. Ya no sabes quién soy. Y era cierto. Yo tampoco sabía quién me estaba convirtiendo este camino, pero no tenía miedo de averiguarlo. Recordé algo importante. La compañera de trabajo de Daniel, la que me escribió al principio, quizás sabía más de lo que parecía. La cité en una cafetería discreta. Llegó nerviosa, mirando hacia todos lados. No tengo mucho tiempo, dijo. Solo necesito saber una cosa, respondí. ¿Carla y ese hombre llevaban tiempo planeando esto? Ella respiró hondo. Años. Pero Daniel fue el más fácil. Era ingenuo. Confiado. Y ella sabía manipularlo. ¿Ellos dos están juntos? ¿Carla e Iván? No. ¿Cómo que no?
Carla está con varios. No le importa a la gente. Solo el dinero. Esa frase quedó resonando en mi mente. Solo el dinero. La mujer me entregó un USB. Aquí tienes pruebas. Capturas de pantalla, conversaciones, fotos. No quiero estar involucrada. Haz lo que tengas que hacer. Y se fue sin mirar atrás. Cuando llegué a casa, conecté el USB con un nudo en la garganta. Daniel estaba ahí, sentado, esperando. Las carpetas estaban llenas de conversaciones entre Carla e Iván. Mensajes como: ya casi cae. Haz que firme eso hoy. Su esposa es el único problema. Tienes que sacarla del camino ya. Laura no sospecha nada. Daniel es manejable, solo hay que tocar su ego. Ahí me quedé inmóvil. El corazón frío. La piel erizada. Yo había sido expulsada de mi propio matrimonio. Por ser inteligente. Daniel leyó en silencio. Al terminar, se cubrió la cara con las manos. Yo, fui un imbécil. Sí, respondí sin suavizar. Pero ahora no se trata de eso. Se trata de que te destruyeron. Y van a pagar. Pero había algo más, en una carpeta llamada Plan B. Dentro, había una foto mía. Una de mis redes sociales. Y conversaciones donde Carla y otro hombre más hablaban sobre mí. Ella es el problema. ¿Podemos inculparla a ella también? No, es demasiado limpia. Entonces sáquenla emocionalmente. Él hará lo que le digamos. Algo dentro de mí se quebró. Pero no fue tristeza. Fue furia silenciosa. Daniel me miró como si de pronto entendiera toda la magnitud de lo que había hecho. Laura, perdóname. No estoy aquí por perdón, Daniel, dije lentamente. Estoy aquí por justicia. Esa noche recibí otro mensaje, esta vez más directo. Nos dijeron que te gusta meter la nariz donde no debes. No respondí. No necesitaba entrar en su juego. Pero sí guardé el mensaje. Todo era evidencia. Daniel estaba sentado en mi sala, temblando. ¿Crees que sean capaces de algo más? Ya te hicieron perder tu matrimonio, tu dinero y tu reputación. Lo sé, pero ¿hacernos daño físico? Gente así solo teme dos cosas: quedarse sin dinero, o que sus juegos salgan a la luz. Mis palabras hicieron que Daniel quedara en silencio. Con toda la información reunida, decidí el siguiente paso. Hablar directamente con Carla. No para suplicar. No para enfrentarla emocionalmente. Sino para observarla. Para entender cómo funcionaba su mente. La cité en un café concurrido. Vino sonriendo, como si fuera la estrella de una obra que ella misma había escrito. Mira quién volvió a aparecer, dijo. La exesposa buena y sacrificada. Me limité a mirar su rostro. Vacío. Arrogante. Hueco. Necesito cerrar ciclos, respondí. ¿Ciclos? Rió. Daniel ya es historia, Laura. Él es desechable. Oh, si supiera lo que se venía. Carla hablaba demasiado cuando se sentía superior. Eso la hacía peligrosa, sí. Pero también descuidada. ¿Qué quieres exactamente? Me preguntó. Entender por qué hiciste lo que hiciste. Porque podía. Y porque él cayó. ¿Qué más da? Y luego soltó lo que selló su destino. Daniel no era más que una pieza útil. Todos lo sabían. Hasta Iván. ¿Iván? Pregunté con inocencia fingida. Carla abrió mucho los ojos. La había hecho caer. Tú no deberías saber ese nombre. Ah, pero lo sé, respondí sonriendo. Ahí supe que estaba a punto de quebrarse. Carla se levantó abruptamente. No sabes lo que estás haciendo. Creo que sí, respondí calmada. Esto no es un juego, Laura. Nunca lo fue. Ella tomó su bolso y salió sin mirar atrás. Pero yo lo vi. Estaba asustada. Y una persona asustada,
comete errores. Los días siguientes reunimos todo. Mensajes. Contratos. Grabaciones. Amenazas. Conversaciones de Carla. La lista de pagos extraños. La prueba de ADN del bebé. La firma falsificada del préstamo. Daniel estaba comenzando a entender todo. Yo ya lo había entendido desde hacía tiempo. Carla e Iván no eran un desliz. Eran una red. Una red que usaba a personas ingenuas como Daniel. Y las destruía. Cuando creíamos tener todo bajo control, Daniel recibió una llamada de su exjefe. Tenemos pruebas de que el fraude fue tuyo, le dijeron. ¿Qué? Eso es imposible, Daniel casi gritó. Alguien filtró nuevos documentos. Todo te incrimina aún más. Colgó con el rostro blanco. Laura, nos están ganando. No. Solo están desesperados. Aún no sabía cómo, pero sentía que el final se acercaba. Y no iba a ser bonito para ellos. Esa noche recibí un mensaje inesperado. De Carla. Una nota de voz. La escuché varias veces. Estaba llorando. Desesperada. Presa del pánico. Laura. Iván me traicionó, no quería que esto fuera así, por favor, ayúdame. Observé la pantalla con calma. La mujer que destruyó mi matrimonio. Pedía auxilio. Irónico. Doloroso. Perfectamente justo. Pero yo no era como ellos. Respondí con 3 palabras. Ya no puedo. Carla cometió un error fatal. Fue a la empresa de Daniel a intentar defenderlo. Pero en su desesperación, dijo demasiado. Confesó cosas sin querer. Se contradecía. Cruces de fechas. Nombres. Detalles del fraude. Todo quedó grabado en cámaras. Su caída fue inmediata. Iván desapareció. Pero ya era tarde. Tenía suficiente para hundirlo también. Finalmente, llevamos todo a la policía. No por venganza. Por justicia. El oficial que tomó el caso nos miró con una mezcla de sorpresa y lástima. Esto es sólido, dijo. Pero el proceso será largo. Daniel suspiró. Yo solo asentí. Era el inicio de la caída para ellos. Y el cierre para mí. Días después, Daniel me buscó. Laura, gracias. No lo hice por ti. Lo sé. Pero igual, gracias. Hubo un silencio largo. Incómodo. Real. ¿Aún me odias? Preguntó. Pensé en esa pregunta. Y al final respondí la verdad. Ya no. Pero tampoco lo amaba. Lo que quedaba era un recuerdo muerto. Daniel quiso hablar del pasado. Quiso pedir perdón. Quiso entender. Quiso reconstruir. Yo lo dejé hablar. Pero no lo dejé acercarse. Laura, ¿crees que algún día podamos? No. Pero... Daniel, lo que rompiste no tiene arreglo. Él bajó la cabeza. Ese fue el momento en que finalmente lo entendió. El divorcio no fue lo que destruyó lo nuestro. Fue su traición. Meses después, Carla e Iván enfrentaron la justicia. Fraude. Falsificación. Manipulación. Apropiación indebida. Acoso. Amenazas. Carla lloró en el estrado. Iván guardaba silencio. Daniel, en cambio, fue declarado víctima de estafa manipulativa. No salió limpio. Pero salió libre. Yo no asistí todos los días. Solo al final. Carla me vio entrar. Su mirada fue una mezcla de culpa y rencor. No le devolví el gesto. Ella sola cavó su tumba. Cuando todo terminó, Daniel vino a verme una última vez. No llevaba flores. No llevaba excusas. Solo llevaba verdad. Laura, gracias por no dejarme hundirme. Lo hiciste tú solo.
Lo sé, dijo con un suspiro cansado. Pero gracias por ayudarme a salir. Lo miré con honestidad. Daniel, no te odio. Solo ya no eres mi historia. Él asintió. Y se fue. No volvió. Con el caso cerrado, el caos terminó. Volví a sentir algo parecido a paz. Volví a mí. A la mujer que fui antes de Daniel. Pero más fuerte, más consciente, más selectiva. Ya no tenía miedo de estar sola. Porque descubrí algo esencial. La soledad no duele. Duele estar con alguien que te traiciona. Un año después recibí un mensaje de Daniel. Conseguí trabajo. Estoy empezando de cero. Gracias por ayudarme a no perderme. No respondí. No por rencor. Sino porque ya no era parte de ese mundo. Cerré el teléfono. Respiré profundo. Y seguí caminando. Mi vida no volvió a ser la misma. Fue mejor. Y aunque la historia terminó con cicatrices. Fueron cicatrices que me pertenecían solo a mí. Él pagó sus consecuencias. Yo recuperé mi libertad. Suscríbete al canal para no perderte nuestros próximos videos. Dale, me gusta, y comenta tu opinión sobre este tema. Gracias por tu apoyo. Hasta la próxima.